Chubai tap ong nang ke. Jo, ai, Chutki. Ne ante nangphan si ne nangkedok kithi tang ti hu. Eh, kosonsi ne nangdok ante nangthan tha. La nangchu kechu si bi kelang me. La nangchu kechu si bi kelang me pen ajoine ta neke an thek sina titi le ma. Kelang ma. Oh, kopi dolang ke? En ke la nangme keso apum kethe. Cricket ball athek thek kethe. Bonglong chen, bonglong chen, uf kelang me. He? Oh, lason he, nangme keso padai, oh, lok chen, bonglong chen kelang me me. Nephan nangkerong amat nangkapaphlop ma jangjan neke juchini delu. Bai, Chutki, ne nangphan ani nangkedok pile kopusi ne nangphan nangkapaphlop hai lang mati nangkero lok lo neke. Kelang ma, lason pute cho. Uf, nang lason nanglang ding titi ne ning tharun it it de titi. Ne ning tharun it it de lo neke. Oh, heart attack ta kelong thupo ma bima. Anta jangja itum ke chingbar bipin bo. Eh, konatsi chingbar bilang? Itum ke rong isi vet lo ke ente. School ta dun rapet. Classmate thulang la anta. Ako itum ke habi het mana jui rapet mati Chutki ho. Lasi itum ke chingbar pamelo. Kachingbar chot ta kali itum ke chilon pikji ma he Chutki. Best couple of the world cheman thudet ta theklo itum ke. Chemanji mene, sita lahai alam kali ti jangja. Ente kopi dolang? Itum ke ehem eri ta chingbar be ke ente jangja ho. Netum ahem ke building apachar ning ingdeng kethom. Nangtum ahem ke building pusitame ingdeng hini vet apachar ning. Lasi itum ke chingbar be ti jangja. Kopilo nang la building ingdeng isi ke chingbar be pen to nang la-an chomatha ma. Don't worry darling, ne non ingdeng isi pachar dun thudetpo. La-an chot ta kali lang ti jangja. Bai, arloso atum puson lo ason pado thekpik. To, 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 puna to, kopilo dolang ta puna to. Netum ahem ke nepei pen nepo ta council along arleng kethe. Nangtum ahem ke nangpo chot nang council along arleng kethe ke lasi chingbar belo pu ladak ta. Darling, netum ahem pen nepo chot arleng kethe pusitame council along atangka ke igon elang eh. Lasi nang asap ta mathari. Jasemet ke jangja ne ke bihek pen ta keplang hem oso ma. Tangka chopik ti jangja ne ke lasi nang nangpador unji ma un-e ma anchotlo. Nang asap ta mathari darling. Nangphan nangpador chila tangka ke ne ripo mathari no. Nang ajoine pen nepei nepo atum birti pechom pechom atangka tame ne herek lap. Wow! La-an ta nang dorde lang pulote. Nepei nepo atum si kakep ingkoi arpong along pangke pechok pechak atangka tame ne ardung lapji. Oh, la-an ta dorde lang pulote. Dorde te ne kidney tame ne isi chejordetji. Ne mek tame ne isi chejordetji. Sita, nangphan thek ke richup pi asonsi nang biji. La-an ta dorde lang si ne nepo aphan tame ne chejordetji. Wow, nang nephan la-an nangchinghon bo, I love you jangja. I love you too. O peiya. Jangja, kopi nang pu? O peiya nepo bujo. Kopi nang kipu? Eh, nepo. Kekap nasi lo. Jangja, thalang nang pi thek phosetji. He?